tini rally khai tongmani. Hambai, tini ino news media, print media tei press media phai manjak phaimani. Tinini rally chwng je khlaimani ino je goto bigoto 16 December Khumulwngo kaisa TPF bai songchajak Patal Kanya Jamatiani twi dulma bai oro kaisa program khai thantani obo Human Rights Day, actually Human Rights Day 10 December ongmani, kintu adino uddesho pronodito bhabe Patal Kanya Jamatiani jeta TPF dol bok oro phaiwi without permission oro ekta school mato cricket match chole tongmani oroni chwrairok oro bok rally khainai hinwi jabardasti phai bok oro disturbance create khaiwi bok oro rajani uporo chini Tipra Mothani uporo kaisa kok silchajakha. Actually chwng mone khaio ei je ghotna oboni pesone ekta gobir chokranto tongwi mano je bortoman BJP IPFT CPM totha Harmat Bahini CPM ar jumlabaji BJP IPFT bokno Patal Kanyano modot rogoi omo hai khe bok samung sitra kharina bagwi chini Tiprasa bai thansano sabaina bagwi omo hai chokranto khai tongo. To Patal Kanyani bini je background chwng sai mano, bini kuno supporter kwrwi Tripura rajyogo. Bo je bigoto chwng 30 tarigo je somoy chini rajani twi dulma bai Jontor Montoro je Greater Tipraland dabi somorthone je somoy chwng oro choba khaina thang, oboni pore koyek din por Patal Kanya bo oro NRC hini tiyoi bo oro choba khaina thamani. Bo tama khai thangkha oro, boroni rang mankha, bo flight bai thamani, sobo rang chubakha. Totally oro BJP IPFT ni modot tongo hinwi chwng mone khaio. To agami dino umhai ekta durgotna jate ta wngthong, Tiprasa chwng tabok rajani twi dulma bai, rajani ideology bai, শুধু তিপ্রাসা না, এই রাজ্যের সমস্ত অংশের মানুষ এখন শুধু জনজাতি না, অন্যান্য জাতিরাও এখন রাজার আদর্শকে মান্যতা দিয়ে এখন সবাই তিপ্রা মথার সঙ্গে সামিল আছে। তাই আগামী দিনে যাতে এই এরকম পুনরা ঘটনা যদি না ঘটে, এর জন্য আমরা এখন সবাই প্রস্তুত আছি এর লড়াইয়ের জন্য। Sir, paithak kok thangnai Facebook hai khe YouTube rogo nukjakha je Golden Jamatia je TPF ni GS, bo je da twi di, seng twi di, chwng thangwi borokno akromon khaisinai, chwng atwi khe achugwi tonglaiya hinwi je chini Patal Kanyani daini ha je Golden Jamatia norok tamo kok phirokmung rina muchungo? Actually, je Golden Jamatia je ba aphuru samani, TPF ni ongoi. TPF ni bongni je abo ki political party na abo ki kuno ekta gundaraj party, aboni adorsho ideology chwng saimaya. Golden Jamatia bo je samani je bini je kok, bini kuno politically kuno idea kwrwi, bo Patal Kanyani modode bai BJP IPFT ni modode bai bo omo hai khe.